kardom. Neli kachinghon Sumsiso Karbi, Vophong Asar, Longri Asar, Rong Asar, Kurusar, lapen Don Mekar Sarlar, Recho Pomar, Arnam Pomar, Don Kimi Rap Kimi, Chepho Chero, Po Phurun pen Pai Phurun, Lunsepi, Ubokpi, Uchepi, Charhepi pen kedo-an Karbi aron barim kachinghon rapet akorte ingjir marli do-an aphan sitame neli Hemphu Mukrang Pira Sinjar nam ahirjume hangpai kardom nangpajirlo, kardom. Neli kurupo ahin pen kedamtang ningkan 2016 aningkan pen Karbi aron barim amaro Songsar Recho iphu, Sining Recho Barithe Bari-e arnam, Than Chili Penghung Pengjon arnam, lapen Hemphu Mukrang, lapen do-an Karbi akhei along kacherap lok bang 1890 arnam amen, mate arnam akumlin kebi ponji aphan adim aklong neli ri ponbom, tarli ponbom, si non abangke adim aklong jong ponlo lapen long ponlo. Labangso adim aklong along bang 5000 sose a-Karbi kepado kepathak mate kachingvai amaro pinchong ponpo, jo padap si amen chethan ponpo, jo padap nelitum lun barim lam barim saphong porom puthi katarlip kebi kangsir kangjap adim do ponpo. Lasi labangso kekim kerangji aphan nelitum isi rong rup along pen kerap kachohang pon do, nanglitum along kanangle tahai. Lasi halaso kerap ningme ningdo pen nanglitum ta pajir dunpo pusi ningthelo. Lasi arong tin neli ningme ningdo pen nangkeparumji aphan neli along nang sai nangklem dun rapet, pran amunsin along klem rapet akorte ingjir lapen amaiphu akongchunbang lapen riso ejang atum ansi labangso asai arpu pek iklo. Lasi neli kurupo ahin pen nangchoningri iklo, labangso amaro Singhason a-constituency arlo si doji, ladak National Highway akungji, lasi kadokave ta theklong prongji ladak nelitum hemtunpi kosonsi kekimji ma, Songsar Recho ahemtunpi kosonsi kekimji ma, halaso along nangtheklong ikpo. Lasi kadokave ladak si amen kachethan pen chenglok, kadokave kithi kejang ahut kacherap dun, kampi ahut, mate adam asar ahut kacherap dun, lapen keso ke-un-e kachelang ahut tame tangka asapso asap sitame nelitum pen kerap dun pado ponji. Lasi laso adim, labangso kekimji adim along kadokave Karbi Anglong, Karbi arat do-an sitame nangchetu dunpo pusi neli kurupo ahin pen ning thira tera to aphan ning nangkachethe lapen nangkachoningri iklo, nangchetu duntha, ningme ningdo kerung along sitame nanglitum labangso alam arjan theklong pen pidun pajir dunpo pusi neli nanglitum aphan choningri iklo. Hem hem arnam, kardom, dome thakme, kure abang.